Итие күннен мен атам тааскинай Сара. Илямата. Алексей Алексеевич Кулаковская Овсекуля Алексей Катчегай бар қоғанығар аска сыһаннаақтылары бөлөктен әріті. Бүгінгі күнге төрі тыл салғы тыынақ қалар, сайдар солын тобылу күхалғата тұрды. Онын төрөгі тыл қанық бағара араңатын өрети уғылычы тоғастанна. Үлебетігер теменің талы тәретінен чөр аска болғанта уырылуыда болла. Балысхан сайды кемігер төрі тас умнуға қалы. Бұл күхалғаттан тақсыр bir солынан болуын сәп сақахан усырын айымдыдытан анаан өрети, үле сыла. Оксекуля Алексей Катчегай бай қоғанығар аска сығанна ақтылары бөліқтен чинчии немата. Түйрие түріттірін өрети, сихилейхен ағын тахары бөлік қарары, тәңнен көрі ыйтынник ыйты, ылбыт түмігі статистиканнан көрдірі. Оксекуля Алексей Катчегай бай айымдыдытан аска сығанна ақтылары алта бөлік қараран ырыттыбыт. Бастығы бөлік. Аска сыһаннаақтылары усыран айымнигар туттуллуулара Оксекуля Алексей уона Николай Гоголь айымниларынан иккис бөлөк. Аһы бәлиетир тыллар уона быһаарылара, үһүс бөлөк. Ас ааттарын тутуллара, төрдүс бөлөк. Ас көрүңнәре. Бэһис бөлөк астааһын нималара. Алтыс бөлөк аһылыкка сыһаннаақ маллар. Маны таһынан ыйтынник ыыттыбыт, уона маннык түмүк оҥордубут. Бастыгыннан. Оксекуля Алексей Катчегай байын уона Николай Гоголь Плюшкинен астарын тәңнен көрөн баран аптардар жаройдар мөлтөх туруктаах аһыр астарын аюулааһыннара Катчегай уобараһын толора арыйга сүрүн көмө буолбуттар, уонна айымны сүрүн асанаатын өйдүүггэ хайыска биэрбиттэр. Иккиһинэн, айымньыттан аска сыһаннаах чордоникки тылы буллубут, суол тыларын быһаардыбыт. Үсүһүнэн, астар ааттарын тутулунан ырытан судургу тутуллаах 35 тыл, уустук тутуллаах 7 тыл бар диэтибит. Төрдүһүнэн, чордоникки аһы тэрдэ көрүҥҥэ араардыбыт. Балык ас, бурдук ас, сир аһа, тума, утах, ыың ас, эт ас. Бэсиһинэн, чордоникки аһа астааһына 5 нимаҕа араардыбыт. Аһатыы, атын аска булкуйуу, буһарыы, күңкүтүү, хатары. Алтыһынан аска сыһаннаах 6 малы буллубут. Тэриэргэ хамыйах кытыйа чохо, солуур, боччук. Хэттиһинэн, ыйтынник көрдөрүнэн айымньыга ахтыллар хэттит 11 төрүт ас умнуллубут. Онон Оксекуля Алексей Катчегай бай хоһонуттан аска сыһаннаах тылы уусуран айымньыга тутулуутунан астар быһаарыыларын астар ааттарын тутулла хас ас көрүҥҥэ баарын астанар нималарын аска сыһаннаах маллары уонна төрүт ас көрүҥҥэ хаалбытын дириҥэтэн ырыттыбыт. Түмүктээн ыттаха аска сыһаннаах тыллары бөлөккө араҥалаан чинчии, тыл суолтутун дириҥэтэн үөрети, сүрүн ниматын курдук көрүөххэ сөп эбит. Бу маннык киэҥник хабан чинчии тыл суолтутун төрдүгөр төбөтүгэр тиийэ билэргэ олук буолара саарбаҕа суох.